ndiyamikire kubwera kwanu mwatikonda kunsanje kuno mukatitowozere kwasapita mutalika kuti anthu akunsanje onse akuyamikirani ndiponso tifuna baba samoyo wautali kuti Mulungu dziko ino iyende mumtendere. Zikomo kwambiri bwana. Amen. Zikomo kwambiri Gogondamira mmanja mwina mwachifumu. Olemekezeka andunatu ndiloleni pano kuti nditane a council chair Councilor Omar Chale kuti atilandire. Choyamba ndipeleke maulemu kwa maminista athu, ulemu wanu. Ndipelekenso ulemu kwa magogo, ulemu wanu. Ndipelekenso ulemu kwa makhansala nzanga nonse, ulemu wanu, masinyo gulupu ndi magulupu, kwa abale yanga nonse amene muli pano kumene mwazalumikiza mwambowo. Ndipelekenso ulemu kwa polisi azitetezo nonse amene muli pano. Choyambirira ndipeleke ulemu wapaderadera kwa ku ofisi kwanga Mr. Ben Piri mene ndachoka ndichongese kaye. Ulemu wanu bwana wanga. Zikomo kwambiri. Simumati si anthawi zonse mumakhala nafe. Ulemu wanu ndipelekenso kwa munthu wankulu amene amatiyimirira anthawi zonse a deputy achisale. Ulemu wanu ndilephera kutchula mayina pepani achitetezo ndingonena ine jeno ngakhale kuli akuluakulu ndikhoza kulakwisa. Maulemu wanu ine ndakulandirani ku nsanje kuno ngati nzika yoyamba kusanje kuno. Ulemu wanu ine mawu anga ndisiyambire ndikungonyadira pa zimene mukuchita ku nsanje kuno ndi kuchikwawa. DPP kuonesa leadership weni chifukwa kunoko nthawi zambiri even ku Mozambique anzathu ku Mozambique ndife nthawi yonseyi samatha kusiyanisa kuti kuno ku Malawi chifukwa nthawi zambiri timatha kulekereredwa. Koma zimene zikuchitika izizi zikuoneseratu kuti ife ndi Malawi enieni. Ichichi ndikukupemphani komanso mukatiyamikire kwa bwana Nkubwa munthu wankulu kwambiri president athu Arthur Peter Mutharika Nkulukuta moyo. Ife tayamikira ku nsanje kuno. Bwana kuno kunachitika ndithu zopasa manyazi. Ndikupira a minister Mr. Ben Piri anabwera kuno kuzatilimbikisa. Endi kunsanje kuno ndikhulo kuti no makesi kuti anthu aphedwa ndi awiri okha. Pamene anabwera minister nkukhalira na pansi komanso ndi akuluakulu a polisi. Kuyoka tsiku limeneyo ukafikanso tsiku alero sikunachitikenso maskando yayi. Kusonyeza kuti a polisi ndife tagwira ntchito yolimba kuti zinthu zimene zisachitike. Endi tikupromisani kunoko sizichitika yayi. Anthu azimvesesa ndithokozenso magogo potenga nawo mbali nthawi yomweyo pamene zitachitika. Magogo nthawi yomweyo adayitanisa misonkhano moti mwinamo ndinapitamo ndithu ngati council chair ndinakachitira umboni kuti no magogo akufalisa uthenga wabwino aliyense pano azindikira. Mwapadera nditengereso mwayi ma minister nonse kuno ndikhulira kuti mwabwera ndi sewuwo timati tala amene uja mwaona nokha kuti ndi tala amene uja anatipusisa mu bome imene yadutsayi kuti no atibweresera tala. Tala amene uja bwana mukatifikisirabe uthenga kuti kulibeko tala. Tindi college ili hapo yaononga ndalama zambirimbiri chifukwa kuti tinasintha boma. College yo yangosiyidwa moti anakusewera kumene koko. Ndi nkhani kuti ndi college yabwino bwino kwaonongeka mamiliyoni ndithu. Akulu pamene mukapita chonde tiganizire ndi kuno kusanje. Ife tikusanje ngati mamva kukoma ndi DPP. Ndi chifukwa chake mukaona tikavote. DPP imatenga 1 palibe amene angapikisana naye kusanje kuno. Ndipo ndikukayikira kuti munthu alipo munthu pano angapange zinthu zosemphana ndi DPP ayi. Ndi chifukwa chake mwaona makhansala onse kunoko ndi DPP. Kulibeko wotsutsa. Ndikupitiranso kuti ma MP onse akhala DPP palibe amene angapange zinthu zosemphana ndi DPP. Musakhumudise musaone anthu ujonji onse wanda DPP. Ndiye pamene mukaphika zinthu kaphikeni mukukumbukira kuti ku DPP. Ndiyamikire a polisi ntchito imene mukugwira mudera mwathu muno. Inde sikumasowa opulupuza koma ambiri ndino abwinobwino tikuyamikireni tikugwira ntchito zosiyana-siyana. Kudera kuno kunali zovuta zambiri mbava
ng'ombe zimangosowa koma ndiyamikireso anthu amene mwatumiza ausi office in charge of Kivini pamalakapa pamene anabwera tinapanga misonkhano ina ndi ina ayikako chitetezo kuli bwinobwino ndithu kusiyana ndi mmene zinali mbuyomu. Bwana ine nsanene zambiri sonkhano ndi wanga si wanga ndi wanu ndangofuna kuti ndikulandireni kano umasuka kuno kunsanje zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Councillor Omar Chale amene ndi Council Chair ku Nsanje District Assembly. Olemekezeka nduna nthawi ino ndikufuna nditane gulu la police orchestra komanso brass band kuti atisangalatse kanthawi kochepa. Police orchestra and brass band. Yes. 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 Tokela kulikuwa polisi kulilongwe Kweli tete ife kabela nikani Ife kabela nikani Edu nonse Antuwa Nsanje Mene ndithu mukuonera pamenepo ndi Mene ndithu mukuonera pamenepo ndi police band imeneyo kuyimba ndithu makamaka kumwambo kumene kuchitika ndithu kuno Nsanje. Kunoko kuli nduna ndithu zaboma zimene zabwera kuzawalimbikitsa anthu kuti chimene chinachitika masiku apitawa chisachitikenso yayi. Pano ndithu pakhale zochitika zambiri kuphatikizapo nyimbo ndiye ndisachite kuchulutsa gagandiwa. Ine zina langa ndi Stanley Kadzuwa ndimuyitane nzanga Simeon Boyce amene ndithu ali wotola nkhani wathu kuno kuti mwina atiuze ndithu ziwiri zitatu makamaka pamene ndithu zilili kuno. Simeon. Ya zomwe kwambiri nzanga Stanley. Atiuze bwinobwino kuti mwina zimene zikuchitika kuno ifika tangolowera ndithu mkati mwa mwambo umene ukuchitika pano pa Ntowe ground. Zonadi uze anzathu amene akutonera kutisatira pano pakanema wa MBC kuti kuno tili ndi Nsanje makamaka bwalo limene lakuchoti Ntowe ground. Nkhani imene atibweretsa kuno ndi nkhani yosakhala bwino imene inachitika sabata ziwiri zapitazo pamene kuno zinamveka ndithu kuti anthu ena anaphedwa makamaka pakati pa maboma achikwawa ndi kuno Nsanje. Anaphedwa powaganizira kuti amasowetsa kana kuti ziwalo za malo obisika m'matsenga. Izizi zimangoyambika mamidzimu kuti mwina amanena akaona munthu wachilendo ngati mmene muli inumu kudusana ndi mwana uja mwina amathopito kamuuza munthu wina kuti ziwalo zake zobisika zasowa. Ndiye izi zimabweretsa zipolowe zomwe mwina anthu amapezeka kuti akupita kutenga lamulo lija m'manja. Pa Chingerezi amati mob justice
munthu chakumupha ndithu pa nkhani ngati zimene zizi kuti akumuganizira kuti wasowetsa maliseche a munthu wina. So boma litaona kukula kwa mchitidwewu kufanikana kuti padali panopa anthu pafupifupi 8 ku Chikwawa anthu 6 kuno kunsanje anthu 2 ataya miyoyo yawo ndithu tukamba pano ali m'manda chifukwa anaphedwa poganizira nkhani imeneyi. So boma linachita machawi kwambiri kubweretsa achitetezo apolisi. Kunabwera apolisi pafupi 300 amene anabwera ndithu kuzakhwimitsa chitetezo kumaboma amenewa a Chikwawa komanso Nsanje. So apolisi wakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana, makampeni, kuyenda kupanga masewero, kusewera mipira. Nkhani yakulu kufuna kufalitsa uthenga kuwadziwitsa anthu kuti nkhani zimenezi ndi zabodza chifukwa chokuti nkhanizi ndi zikhulupiriro chabe, ena akuti kazinambira kuchokera ku Mozambiki. So zikuoneka kuti zimangofalikira. Ndiye lero nduna pafupifupi 5 zabwera kukwaniritsa nkhani yomweyo kuti kufuna kuthetsa mchitidwe umenewu kapena kuwadziwitsa anthu kuti asiye kuchitirana nkhanza kapena kuphana, kuona kuti uku ndi kuphwanya malamulo chifukwa kuti munthu akakwira nzake kapena mwina kuganizidwa kupanga chipongwe sumatenga dzanja lako ndi kuyamba kumulanga, umenewo kanene ku polisi. So nkhani imene yabwerera kuno nduna 5 amenewa ndi nduna yona zachitetezo apita Mukhito, abweranso ndi achiwiri yawo tikuona Anoman Kisale, tikuonanso nduna yazofalitsa nkhani amenewa Ashadrak na Malomba, tikuonanso ndithu Benefit amenewa ndi nduna imene ili yaona zamaboma ang'ono. Nduna zonsezi zakugwirana manja ndikubwera kuno kunsanje kuti athandize ndithu kunena kuti iya nkhani zimenezi ndi zabodza. Mina mwachidwe ndingafotokozera chabwino ndiye tikuona kuti ndithu apa pali zoyimbayimba choncho pakuona kasukuti pakhale magemu, pakuona kasukuti pali anthu ena ampingo komanso taona azimayi. Mwina zimenezi zofunikira bwanji kuti zonsezi ndithu anthu amene wakomani? Zoonadi umadziwa pa chikhalidwe chathu ife Malawi timakonda zinthu za msangulutso. Mwachitsanzo tikakamba za mpira anthu timaunjikana pamodzi tifuna kuti tionere mpira. So akuluakulu abomawo kapena apolisi anaona kuti agwiritse ntchito mwayi umenewu. Chimodzimodzi apa pabwera wakuyimba apolisi band uthakuona pabwaloli pabwera anthu ambiri amene akufuna aonere zimene zikuchitikati. So iyi ndi njira imodzi imene ayigwiritsa ntchito kuti ithe kufalitsa uthenga kutsutsa za mchitidwe oyipa umene ndithu anthu akhala kuchitirana kuno. Anthu zikuoneka kuti zikugwira fa chiyambireni kampeni imeneyi palibenso munthu amene waphedwa. Chabwino zikoma kwambiri Simeon. Apa ndithu timve uthenga kuchokera kwa police band amene ndithu akupereka nyimbo zimene zili ndi uthenga wosiyanasiyana. Sindijiziwa ine abale China baba mojiani Sindijiziwa ine abale Wena kuti chirombo Chirombo ine abale Wena kuti chirombo Chirombo ine abale Chirombo kana chiwona Chigada chipa ine abale Chirombo kana chiwona ine Chigada chipa ine abale Nero nibe bambo Wamasi ene abale Nero nibe bambo Wamasi ene abale China pama ichiani Sindijiziwa ine abale China pama ichiani Sindijiziwa ine abale Gena kuti chirombo Chirombo ine abale Gena kuti chirombo Chirombo ine abale Chirombo kana chiwona Igana chipa ine abale Chirombo kana chiwona ine Igana chipa ine abale Lero nibe mai Wamasi ine abale Lero nibe mai Wamasi ine abale China papa botiani Sindijiziwa ine abale China papa botiani Sindijiziwa ine abale Wena kuti chirombo Chirombo ine abale Wena kuti chirombo Chirombo ine abale Chirombo kana chiwona
Chingana chipa ine ya bale Chiyobo kana chuona ine Chingana chipa ine ya bale Lero ni bebambo Wamasi ine ya bale Lero ni bebambo ine Wamasi ine ya bale Police orchestra. Brass band. Brass band mulo wakanthawi kena. Ndiloleni olemekezeka nthawi ino tipitirize ndi zolankhula. Ndiwapemphe bambo Richard Chakupaleza Chikoko Luhanga, Inspector General wa Malawi Police Service, kuti atilankhule. Ziko kwambiri lukhulupirira kuti tonse taswera bwino. Choyambirira ndipereke ulemu kwa Honorable Mkito, Minister of Homeland Security. Ndiperekenso ulemu kwa Dr. Ben Phiri, anduna athu amaboma zang'ono. Ndiperekenso ulemu kwa anduna athu a information amene abambo na malomba. Komanso ndipereke ulemu kwa chiwira nduna Homeland Security abambo Norman Chisale MP. Ndipereke ulemu kwa gogo Ndamera ndi magogo nonse amene mwabwera kuno, apolisi azanga amene tili pano, antchito zaboma, azimayi, azibambo, anyamata ndi asikana. Choyambirira ndikulandireni kumwambo wa lero. Ni mwambo omwe apolisi ife takhoza zonena kuti ticheze ndino anthu kuno kunsanje. Of course tabwera patachitika zina mbuyomu zosakhala bwino, komabe tinaganiza kuti ndichofunikira kuti tibwere kuno limodzi ndi nduna zonse zabwera pano tizacheze nanu kuno kwa Mfumu Ndamera. Ndikuthokozeni mabwana anga nonse mwakhala uko ma ministers po chiona choyenerera kuti mubwere kuno muzatithandize ntchito imeneyi yophunzitsa anthu ntchito za polisi. Kuno kunsanje nkhani za nkhaza zilipo ndithu. Kuno kunsanje nkhani za kuphana zilipo ndithu, sikuti kulibiretu. Mwina ndingoyamikira kunena kuti pamene zinayamba izi nkhani za kusowa kwa maliseche titakuzuzulani munazuzulika mwansanga ndikusiyiratu nthawi yomweyo. Ndithokoze afumu Ndamera mwanena moveka kwambiri kunena kuti atabwera Honorable Ben Phiri kuno kuzakulangizani munayitanisa mafumu anu onse ndikuyankhula nawo. Ndinene kuti ntchito imene munagwira ya afumu ni ntchito imene tikufuna kuti izikhalapo pakati pa ino mafumu ndife apolisi. Ani panopa tikulimbikisa kwambiri ubale wa ife nda apolisi. Ndithokozeretu anyamata nonse amene ndakuonani muva mareflector chifukwa zikusonyeza kuti mukutengapo gawo pa nkhani ya chitetezo kuno kwanu. Inuyo ndi amene timakudalirani. Apolisi pansanje sakudusa 200 ayi. Sangakwanise kuti agwire apite paliponse kuno kunsanje kuno ayi. Koma chifukwa cha inuyo amene mmazipereka pamodzi ndi mafumu kugwira ntchito ya polisi zimakhala zosavuta kuti ife tikwanilise kukufikirani. Nde imvani kuyamika kwathu. Nkhani yayikulu imene tikufuna kukamba lero ndi nkhani ya nkhaza. Nkhaza zilipo zosiyana-siyana. Pali nkhaza zomwe timachitira azathu monga zomwe zinachitika posachedwa, kungoyambisa miseche zinthu zosaziwika bwino basi maliseche asowa mpaka kupha munthu, zinthu zosakhala bwino. Ndinenese pano kuti mchitidwe umenewu tikuyenera kusiya. Mukapitiliza tikavanso kuti mchitidwe umenewu kuchitika tizabwera
panopa tinabwera koma sifa ambiri koma tizabwera ambiri siku limene lolo ndesi muzatifuna achitetezo yayi andife sicholinga chathu kuti tiziyambana ndi anthu amene timagwira nawo ntchito ndetiye tigwirire ntchito limodzi tionesese kuti zimenezi zisachitike kuno kwa Ndamera komanso ikhale mbiri yakale kuno kunsanje konse chifukwa ndi zinthu zopanda pake mukapitiriza kupanga zimenezi ife tizakumangani andife sitisangalala kumanga munthu yayi koma munthu ukalakwira malamulo timakumanga ndithu ndikupita nawe ku khoti akakuweruze ndipo chilango chakupha munthu chimakhala chilango chachikulu kwambiri chifukwa ukakhala ku ndende moyo wako wonse olo kuphedwa kumene malamulo aboma lino amalola ndi zinthu ngati zimenezo tenti zipewe chifukwa muzavutisa ana anu abale anu azikazi anu azimuna anu ndani azibweza anu aliyese amene amadalira inuyo andi tikamagwira pa nkhani za nkhaza sitigwira mmodzi ayi kamnalipo anthu 100 tigwira nonse ndikupita nanu ku khoti chifukwa nonse mwatengapo gawo la kupha munthu mwakuti pamene ndikukamba pano tili ndi anthu oposa 80 ku Chichili prison amene tagwira ena ku Nsanje kuno pamene ena tagwira ku Chikwawa andi ninene pano ulera kuti sikuti tamaliza kumanga kwa ngati wina akuganiza kuti apolisi anabwera ndiye kuti ndabisala tikupeza andi tikakupeza ukayankha ndithu tithokoza amene mwatithandiza kupeza information yosiyana ndi kusungitsa bata kuti mwagwira ntchito yabwino ndinenenso pano kunena kuti kwabuka mchitidwe wachabechabe umafuna umayambana ndi apolisi ndi umaswa amapolisi unit muziwe kuti mapolisi unit wa ambiri akumangidwa ndi ofesi ya bwana Dr. Ben Phiri ndi mafumu awa kwa DC ndalama zimene mukuononga pakuswa mapolisi unit ndi ndalama zanu zomwe andi chifukwa chomwe mukuswera unit ndi chakuti munthu wakuberani olo wakupangani chipongwe apolisi amugwira kale nde inu muli ndi cholinga chakuti mukaswe police unit mukatenge munthuyo kuti mumuphe olo mulange nokha malamulo salola zimenezo ayi ameneyo ndi olakwa inde koma inu mukangomupha mwalakwisisa zedi anditiza kugwirani kukhoti sakanena kuti nammenyawo chifukwa choti anandibera kumenewo simunganene zimenezo zopoziteteza mkhoti ayi akakumanganibe nde ma police unit ndi apolisi timakutumira nawo tiye tikhale nawo bwino tichezerane nawo bwino tisaononge zinthu zomwe tokha tinamanga chifukwa zinthu zimene zizi ndi chitukuko andi nonse mugwezana nane kuti kumene kuli polisi yabwino kumakhalanso chitukuko chochuluka ndiye tiye tigwirirane bwino pakhala kusiyana pakati pa inu ndi apolisi tiziwiseni nsanga kakuli John kulucheza imbani ku headquarters tibwera kuti tizave ndi chani ndipo ife tukusimikizirani kunena kuti zonse tizathana nazo mogwirizana ndinu ndikupempheni nonse kunena kuti tiye tigwirizane pa ntchito ya chitetezo mmene tayambiramu andasangalala ndi mmene mwatulukira muno andikuona achitetezo ambiri ndi mmene tizikhalira chonchi ife apolisi tikusimikizireni kunena kuti tigwira nanu ntchito ndipo sitibwerera mbuyo ayi tili kuno chifukwa cha inu andi ife tiyesesa kuti tikutetezeni muzikhala mwamtendere muzipanga ma business anu bwino muzipanga kani magule ndi chilichonse muzipanga bwino popanda choopa anthu tizitha kuyenda momasuka ndi zimene ife tikufuna osati wina azitiopseza kuti mukapita kunsika akauchosani maliseche zaboza zimenezo apolisi yaonesesa kuti zimenezi zisachitikeso ndikafika pamenepa ndikufunireni kukhala kwa mtendere kuno ani ndikusimikizireni kuti polisi igwira ntchito mokutetezani inu nthawi ina iliyonse zikomo kwambiri zikomo kwambiri olemekezeka amenewa anali Inspector General wa polisi Bambo Richard Chakupaleza Chikoko Luhanga
posachedwa apa nditana wachiwiri kwa nduna yoona za mdziko Honorable Norman Chisale MP. Koma ndisanatero ndimafuna ndidziwitse olemekezeka kuti mwambowu uli live pakanema ya MBC komanso pa wireless ya Police FM 92.4 ndi 92.6 MHz. Nditane matimu anya Chilenda Select ndi Brigos kumene muliko kuti mudzikonzekera pompano ndikhala ndikuyitanani kuti mulowe mu ground muno. Nditanenso ndikonzekeretsenso azimayi amene mutavine utse komanso mbuya Antonio mukhale pafupi pompano ndikhala ndikuyitanani. Nthawi ino olemekezeka ndiloleni kuti nditane wachiwiri kwa nduna yoona za mdziko za chitetezo cha mdziko Bambo Norman Chisale MP. Olemekezeka bwana wanga bwana Mukito amene muli nduna yotiyang'anira ife zokhudzana ndi chitetezo, komanso bwana Ben Phiri amene mukuyang'anira mafumu onse, komanso bwana Namalomba ulemu wanu, bwana Iji ulemu wanu, mafumu athu ndi tonse amene tabwera pano. Ine ndingopita kumbali ya Achinyamata. Achinyamata ndifunse nawo poti tamvetsedwa kunena kuti ukagundana ndi nzako mapatire akumachoka, sakutero? Ndiye ndikufuna ndifunse inuyo pamene mwayimapo mwagundana ndi anzanu aliyense atayang'ana mkabulula mwakemo ngati mulibe mapatirewo, aliyense ali nawo. Achinyamata tisamatumidwe zinthu zopusa. Andale ena amene miti yawo sigwira ntchito asakugwiritseni ntchito pofuna kubweretsa chisokonezo mdziko muno. Ndikupempheni Achinyamata mukathera kundende anzanu kapali pano 80 chakuti tu 80 chakuti alowa kale atsekeredwa mgayiwa kulibe. Inu mungachoke pano kapereka mgayiwa kuchichiri. Tisamale, ndikupempheni tisamale. Andale ena tasiyani azipanga zawo zopusazo. Mukangomumva wina akunena kuti mapatire asowa nthawi yomweyo mmangeni, musamenye, musamuphe, mungomutenga mukamupereke m'manja mwa apolisi. Pamenepo ino uthenga wanga ndomwewo ndisire bwana wanga anenapo. Komanso bwana ndineneko pang'ono, kuli Longwe uku kuli Chibwana. Chibwana chofuna kuti adziputana kutosana ndi apolisi. Polisi imene ankaputosana kumayiderera ndi China Peter icha, not polisi ya Ruhanga imeneyo siyitheka. Ndipo ife tithana nawo. Ma president nonse opuma dzipatseni ulemu. Ngati simudzipatsa ulemu ife tikufakani utsi, ndipo ndilamulo utsi ukupezani. Tengani matako akhale pansi, nthawi idzakwana ya kampeni mudzatuluka, ife tidzakuyang'anirani bwinobwino opanda chosokoneza. Vuto limene lili ku MCP kuli vuto kulibe Anyamata sharp odadzipereka advice kwa munthu wawo. Ife tikuzeni President Peter Mutharika anangoti kungoluza, ife tinangoti mangochi sit down, anakhala pansi. Muganiza kuti Peter Mutharika anali wopusa? Anakangokhala pansi ndiye anadzatuluka ndikuyamba kugwira ntchito yake. Endi kampeni yake sinamvutetu, ankangofusa mwadya lero mwakhaula, akatero yokakhala pansi. Inu tamwe kukavota. Tipemphe nawo Central Region zoyambana ndi apolisi zithe. Kuyambira pano tonse tendere limodzi. Kuno zokuti mudzitosana ndi apolisi Achinyamatanu ndikukupemphani ayi tentisiye. Kaya tikumvetsetsana? Ndikubwerezanso mapresident opuma
perekani chitsanzo chabwino kwa anawa. Chomvesa chisoni bwana IG, ndikuze nizoona. Tegas tapulitsa, tati tapulitsa red. Finance nali gulo pulitsalo, tapulitsa. Kuyang'ana security yake inali pamene popo 0 kwa 10. Oto president me bakhoza opangidwa chipongwe. Tikanangotenga po nsambi. Security ama vice president, ma former president, wonse imenera kukhala yodziwa chochita. Koma ineyo lero ndikunena security yaku MCP ndi 0 kwa 10. Ndipo ndikunena ziko. Amenewo anali bambo Norman Chisale MP wachiwiri kwa nduna yona za chitetezo cha mdziko.